Una welcome back. Yes, na still the ogbonge Good Morning Naija show, and we tanda here to give you better entertainment this Monday morning. We don really talk plenty on top this show this morning. If you just dey join us, nto, you don miss. I dey always talk am say make you dey join us from 7 o'clock reach 9. And time don wan dey finish. Wetin we don discuss? We don discuss food wey scarce. Why egg now na like 80 naira dey go 90 naira? We don discuss that one. Buchi Laba don carry us go Europe to know who dey play, who fall, who no fall. Abi na newspaper headline review. Mazi Chukwudeze Ugwu don tear tear everything. Abi na top tori segment, people don already call tell us wetin dey, but the gist never finish. E get one wey be say right now, if e no dey inside cake, e dey inside beans, e dey inside biscuit. Oga Marwa, special shout out to you this morning because Buba Marwa im dey try for that area. We wan discuss this thing about addiction, drug addiction. What drugs dey? Na Saturday na im the thing shele. People go dey wonder say which kind drug? Na medicine wey chemist dey give us, no be the one wey Mazi Ikechukwu sell give you. This one wey be say when you don take am, e begin dey, you know, dey do one kind, one kind. Like say madness don enter. You go begin wan kill your papa and mama wey no do you anything. You go begin wan kill your neighbor. But no be me be expert for inside that area. Oluwakemi Odedeyi na im dey here with me. Coordinating manager, Freedom Foundation. Na she sit down here with me this morning. Madam, we celebrate you this morning. It's all right. Good morning. Make we enter this thing. This one na to raise awareness on this risk of addiction. We don already know now. You understand? The risk dey there, we dey see am. But people go talk say that one wey we dey see for road, wey be say dem be like say dem don craze, wey be say dem go dey fight, dem go dey do anyhow. People talk say that one na surface. Say the one wey pass that one dey. Abeg, cut fish give us. Wetin dey? So there's the constant need for people to manage themselves. Okay. Because Lagos hustle plenty. No be lie. You wake up 5 o'clock, make you come work 8 o'clock. Because of all of those things, when you reach house, body dey, e get as e be. So from I take two paracetamol today, you use am for like a while, e no work. You go come realize say na four you go need to dey use. After a while, even that four no go dey work anymore. So people come dey increase am, increase am. You go come move to other drugs wey be say you go need am to balance body so that you go fit wake up early the following morning, do the wahala. Through that way, people don enter, "Ah, okay, I just take one small weed, make I take balance out. No be say I be bad person." Take am zone out, you understand? Times are hard. Before they know wetin don happen, they don dey addicted to am. They cannot function anymore. To go work come be problem. More small money wey you dey make, you come dey use am take care of the drug issue because money no dey anywhere else. So we come realize say nowadays e don even enter the family so tey e don become normal thing wey person dey smoke igbo for house. They take am cook beans sef. So you go party, they give you cake, you gats dey careful because you think say na just normal cake. Before you know wetin happen, you don dey hooked. So we don realize say beyond people wey dey street wey dey smoke am, e don reach the family unit wey be say papa dey smoke, mama dey use am cook beans. Pikin dey go school, im friend dey tell am say, "You no sabi, you no dey town, try this thing." And before you know wetin happen, mama, papa, pikin, they don enter am. Madam Kemi, wait, as I dey hear wetin you dey talk now, me, I still never see the risk wey dey inside. No vex o. You don talk am say, like how this Lagos stress dey now, person take am to do wetin? To calm van. This van na THAN. I think you're getting me now. You take am calm van to put all your worries behind. You also dey take am to dey very modern. I think you get me. All this wey you don talk, I never see where e wound person. All I know be say e just take am dey escape this our Buhari economy wey dey. So wetin come be the danger wey dey? So if I just dey take am today, how I take do your spoil your own now? So the danger na say when you start am, one, na addiction. Addiction na thing wey be say you no fit control. Once e start, one, e go affect the way you dey think. You no go dey think like normal person. So that work wey you wan take am save, calm down yourself, you don spoil the work. Pikin wey dey take am go dey talk to im parents anyhow. One day e go fit wake up, take bottle, knack am for im papa head. Na so. Mama wey dey talk am, e go dey follow im husband argue. Apart from even the economic issue wey be say you go dey use money wey you suppose take manage yourself, dey take am pay for the drug. The emotional and mental issue wey be say you go dey fight everybody, you no go balance out, you no go fit think. For school, you no go do well. For office, you go just reach work anyhow. We get people wey be say before they start and they resume work 8 o'clock. Once you don start like this, you no go fit get yourself, you no go fit control yourself. The thing go change the way you dey think. Okay, na person wey see to buy, na im go fit to use. No be so? The other day, I dey hear say to even buy cough syrup now wey get codeine, they say e don enter like 15,000 or so. They say e don cost. Just to at least make sure say people hand no go reach there. But we know say if you block codeine, another alternative dey. Make we look the availability of this drug dem wey dey. Ever since wey Oga Buba Marwa enter, na so we just dey hear arrest of this one. Dem catch that day, the medical doctor, na him dem catch. Person read medicine finish, say na to dey miscombo drug wey go make people high, na him she wan enter. So make we talk about the availability of this drug. Wetin make, especially the one wey say people dey fit dey, the clinical ones, wey people dey fit dey addicted to. I mean, whoever believes say one day we fit ban codeine for inside cough syrup. So make we talk about that, that regulation. How we fit ensure say this thing no dey enter people hand like this? So as much as possible, the first line of regulation is the government. Yes. Because of the laws and policies wey dey ground. So the government has to do a bit more. Even though they are doing their best right now, e still dey enter some corner corner. Yes. Because some people don dey inside am for a long time. So they dey do their best, but e still get some people wey don already get access to am. Yes. And e dey easily available. You fit no just know, then people wey dey take am know where they dey go get am. So no be Baba Emeka or Baba Okoro wey get chemist, na him be the supplier for most of these things. They get their agents wey dey community, wey dey local community, people wey dey do under G. No be say na the big stores dey sell am. So they get their Connect. Wey you talk now na very important matter, because as I read, person na last month you read say dem catch two people wey be say dem dey sell am as cookies to secondary school students. I mean, na one thing for make adults go party and dem share na brownie now. Dem share brownie, give them, put that one inside. But students wey no know wetin dey, both the ones wey come know wetin dey, person come carry cookies. Na that one na dey worry me. So where we wan plug am? We look and say government don do their part. You don talk am now. Say person wey dey find something know where im go go. But we wey be say we dey on this side, how we fit check wetin our children dem, because e don enter secondary school, how we fit check that matter? So the program wey we just finish, yes, na wetin we dey try do be that. Okay. Because we don realize say by the time they don reach 15, 16, they don understand. They don sabi. Yes. They don know where they dey sell am. So we don realize say e better make we start from early. That same thing na im everybody go do. Yes. Family unit, mama, papa, uncle, auntie, from each house, you go make sure say you shine your eye. For the pikin wey dey your side, even if na your neighbor pikin, you see say dey do that thing, call him papa, mama here, draw their ear, say, "This your pikin o, e be like say e don dey go this way o." Because even if government say they wan do wetin they wan do, if each family take am as a duty, make you watch out for the people wey dey around you, make dem no get involved, we go tackle this thing faster. Mean say na we suppose come be the watchman for ourselves now. Yes, make we no dey wait government. Because I fit watch my brother, I fit watch my sister, I fit watch my cousin, I fit watch my nephew. Yes. But I no fit watch everybody. No be lie. So if each person wey dey aware, wey know say this thing bad, start dey look their neighbor, dey say, "Hey, no do this thing o. Na the consequence be this o." Dey advocate people around them, dey teach people around them say, "If you take this thing, na so e go end. If you do am like this, na so e go end." We go reach people faster. Kemi, we don already talk say, I mean, for codeine own now, they don carry codeine go 15,000. So person go need to hold better money. You understand? To enter chemist, say, "I wan buy one whole codeine of 15." You know, so that's 15,000. You know many things wey be say e fit do for you. But if you tell us, we suppose hide some of these other medicine dem. Na the one quick solution be that one. Abi how you see am? I understand why they think say na im go be the solution. Okay. Because at least e go, the major people wey we get na people wey dey middle income earners and low income earners. So they go think twice before they go that place. So, but e mean say people wey sabi afford am, we still put them for the risk. Yes, na true. So at the end of the day, it's na one of the ways wey we fit solve am. Make we look rehabilitation matter, because things don dey spoil as e be. E no matter how you wan talk am reach. Say train up a child in the way he should go. When he's old, he will not depart from it. If you train your child in the way he should go, he come go enter, you know, sour dem place, sour spoil am. Wetin you wan do? So make we look rehabilitation center wey be say those ones, they establish them to say, as your own don spoil, ngwa, come here, make we help you correct yourself. We get enough rehabilitation centers. Even one wey be say we get on ground, then they really, really dey rehabilitate people. So one thing wey we need to know say when they don enter addiction, na sickness. Na sickness, true, na yes. Once the drug don enter their system, e go dey change the way their brain dey function. So it becomes, addiction is a sickness. Yes. It needs treatment. Yes. But for each person, the treatment protocol is different. It's different. You can't say the way I treat A is the way I'll treat B, because wetin dey cause their addiction different. Yes. So each person's treatment has to be particular to that person. You go assess am, find out wetin cause him problem, wetin make am to start to dey take the addiction in the first instance. Some people na grief, some people na school, some people na peer pressure. You go first assess wetin dey cause am. Na that one go tell you as you go take treat them. So some people, you fit put them for general rehab center, make dem dey enjoy their life, make dem go through. Some people, you gats carry them go specialized. So for majority of the rehab centers wey dey Nigeria, wey dey Lagos, they get all these protocols in place. So if you wan carry your pikin go rehab center, you have to find out, you have to find somebody who deals with what. Some people, their own matter na village people hand enter am. No be village people show am road wey go buy igbo wey dey smoke. Make una no dey leave village people. Ah, then they dey tackle bandits. But those kind people, you know say beyond rehabilitation, they need spiritual guidance too. Join am. I will say no mention the spiritual own first, because wetin dey worry people be say you go see your pikin, e don go, e make you carry am go rehab center. You go first carry am go give Pastor Jonah, wey be say e no dey there when you dey give am money, e no dey there when dem sell the igbo pools. Make una carry am go people wey go treat am first. Then make we carry prayer dey do. No, so wetin I talk be say you no fit do spiritual alone. Yes, na. No put the other one. No. You no fit put the other one. You fit put the other one alone. Yes. But you no fit put spiritual. No, no, the other one, the medical own, you must address that one first. Definitely. That one na the main solution. Because some people just dey for backyard of church for long time. No, then they cure them of addiction, the thing never go. You need to take the person through medical care. Yes. And that medical care involves both medical clinical intervention, clinical intervention, and then therapy. Because if they no talk where e start from, you no go fit to address. Because e get some people wey go enter rehab, do 1 year finish, come out, 1 week after, they don go back. No be lie. So if they no talk wetin dey do them, where they take enter am, how they take enter am, you no go fit deal with the issue where e start from. You don already talk am finish. Oluwakemi Odedeyi I don dey talk to since, coordinating manager, Freedom Foundation. Now, on top World Drugs Day wey happen on Saturday, now we dey here dey give the gist on top to raise awareness onto the risk of addiction. Una don hear am. Na your hand na im e dey. No sit down make your pikin craze. No sit down make your husband or wife craze. Everything dey your hand. You see where dem dey take talk. You see who dey take talk. You see who dey sell give person talk. And your own shall be well. Kemi, thank you so much.